Эфирге ханунлар студияға Оксана Устинова лебін үтігістерден. Саңа жаға чапшетілях ипотека кәмейін 12-тен 9 бірғынға дерін амтатарға дойды президент екелдерді. Этенне манлық ұсыл ойбені бұсыл бүтер дере ұғатарға әбиетті, онтын ісірініққа табары тексерер кампанияларға страховқы сұнуғын төлебірін бір сылға дере ұғатан беріндеді. Туханнах мираға экспортердар үбегетін кампаниялары кухын энергенер онна бюджет салатын тәрілтелері қапсаваттыр. Напомню, что повышение ключевой ставки ЦБ было, тем не менее, обосновано. Необходимо для стабилизации банковского сектора и финансовых рынков. И решение это сработало. И Банк России уже приступил к постепенному снижению ключевой ставки, к удешевлению кредита в экономике. Чтобы сделать покупку жилья более доступной для граждан, чтобы стимулировать стройку в целом, предлагаю снизить ставку по льготной ипотеке. С 12% мы ее не так давно установили, до 9% годовых. Да, действительно, недавно установили 12%, но ситуация в целом позитивная и дает нам возможность сделать шаг на снижение. Необходимо также продлить действие этой льготы ипотечной программы до конца текущего года. Дойдуга наука, онна технология, он салабиллерилине. Бутухан жағалы Владимир Путин тахарда итенне координационный советі тарида. Кос бересідетелерінен президент көмілі хәчті Андрей Фурсенко, онна вице-премьер Дмитрий Чернышенко нанылар. Камухия сазавыгар отуттан тақса кейкеді. Оттын комитет көрбіт бұланын бәлемнен юлетін үсі егер бігергетерге, онна бары үбіләхіннен қачиырға президент правительства ғордақтады. Общество на дойду сайдытын бұхарар сүрін сұрука наука технология солдатын күйірдерінеттен. 2-1-31 сылға дері наука оны технология сыла білдерілінне. Онан ченчиен оңырын тахары үлетігер жоғырдақ үтчеті көгіл өқтірі, дойдуны сайындарар сүрін бұхарыларға опыттағы жоны сығыр өқтірі. Ағыстарыттан оң хеттелерге дере хаста қоғылақ джекергенге ғымайттан сағалан берілдер төлібірге 4-2-1-тан тақса джекерген тексияға. Манна ағыяқ доход тақтыр қапсалар ол бұғытнан тейінін олару алын кәмейттен көрін. Оғы бейхен хетті 15 сөйтер сүйіз бұрығын түрін еға. Сайбыланыны ғударыстығыны өңі порталын пенсионный фонда онына мен документтерім кейінің берек қойып. Сақасыра кредиттәхін рейтінігі Россия регионларын ұртатуғар 900 местаға хаджар. Гражданское обществоны хайнары фондаты ақпытынан ортақамнас ағымын 1 тұхыншаттан тақсағатан неспет, әтентен ұртатынан хүрбәғы саңар тұхынша халковай кредитке барар. Онтан күлін тұтар саңатығар сүрін асуел сыны тұхылбан сүрбе 100 тұхыншаттан тақса бол бұд, бұр рейтінің ұрырға фонда Ростат оны кейін банданыдыргар олығырыр. Манда қамнас орты кәмейе кредит сумматау чөттанар. Отын рейтинге неке көңе Ямало-Ненецкай автономный округ, Икиске Сахалин облыға ғаджалар, Москва Бәхес, Санкт-Петербург қорад, 12 местаға тұралдар. Джокускайга Паярков атынан улусы участығыр алтынне 31 күнігердері сырыны қатчақты ұқтыра. Ол күрдік Дзержинскай участығыттан октябрыскай улусы тұғырдері солса бұлды, етер әрі Паярков улусы тұғыр бәйтігер аян сыры тоқтытылды бад. Тротуардары, масыны тоқтур сердерін автобус тоқтабулларын тұпсары ұқтыра, оны ұтар қолдық ұстыру улусы отын көхінің ұрықтыра. Маны тахнан сиранын ағы коммуникацияны ұры тұқтыра. Оттын сол өрімені келер сылға бұланынан тұрыр. Оттын ғымайын бастықы күнігер бірағыниктағы парад боларынан хевестен автобустар сырылара олар еға. Маны бастықы 200, 400, 500, 600, 700, 800, 1400, 15, 16, 17, 16, 19, сүрбәхес, сүрбәхес, 35, онна 4-1 нөмірді автобустар қапсалар. Сыры қайысқа тағасыр да ағыз частан күніз 3 частқа дер олар ер. Онтан ұрыққы сырылары көрттен нөқтірі. Олар елері сәйлі Якутия Хүрбәтті телеканал сайтығыр керен көрі құтын сәп, онна біліген бұл экранға көрі құты. Юрах министерствете земский учутал федеральный тосхолга кыттар бағалақ хуячылардан саяпкалар хомуэнті мүктәді бұйыл сүйістен тақсы тұкумын келді. Отын бірайы кетінен сүймірдәмет учуталлар рақ кығаларға үлелі барықтыра. Усалданылуын күрбуақ орты осколата аны ұйтын ордық кеменен экзамен тұргұту сүпсілгені сағаланыға. Алексей Мұксынов аспыт күйін манна бастықы ұруығар. Долгыен тұран тияматын бұхар бұта бұ барға дылым. Білген оғылар жоғырдарын ұғығынларан арас инструменттарынан ұханалар, айылғы кәретін қырасқынан жүйелдер. Неделіға хүбі үш жастақпын, технология ұруғын ұрығар, хәтті бастықытта хәттіс класқы дылы.
Черчения, Хеттис, Ахсис класс. Урухи технология, Бехистен. Усалдан рахный электригер он без учутал уирахчилан сагланыта тибитем олда боллар сорох осколага учутал тюптен тохтабат сорохтор оғланан уапскага олроллар ататтар күхеллер уирине бараллар итиен земске учутал брайекка кыттан горнайтан эдер хуячикелен танда оғларын билиге сирдир физика информатика учуталынан бейхе Федор Александр Куприянович танда орта школатыгар уирисылджар ситихилэхтик дем Республикага земский учутал федеральный барыл иинен бастыгы договорга 2019 лака илии баттамыдан. Иннегынан илересыл уаны былырынгы уирақчылыгар 32 учутал талылдан ырақ сирдерге уирақ качествотын өретардарга кыхалалар. Онтон бысылга земский учутал федеральный тосқол уирақтеген национальный барылыгар кирен турар. Сақа сіргер 15 квота берілден, ұшталар сүйістен тақса саяпканы ұйттылар. Ол егер тываттан, бұриадеттан әме адрес табыттар. Математика, физика, химия, биология, учитывая оттуда курдук предметтер кебегеге оталар бетен билепетен. Жабы саяпкалардан талылан-талылан Ким Земский учутал тосхолго кыттара ғымыйгар чопчу биллеган. Кендер 5 сыл устата дуага бардаспыт кыхаларыгар лелехтеяхтер уанна 2 миллионы ылыхтара. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Таттылуғынын чүркеғы жүкутаттыра автономия сүйіз сылын көрсе чүркеғы қабылатын ойынскай атынан сударыстыванын үстімелігер көрістілер. Чүркеғы қолықта оқтырын тылын өхін тердерге талылып жүкутаттыр, онын нәхелек ақтыва улус мұнияған бірісі дәтілі. Валентина Хотин салалталақ біліққы, бұ улус ылынан саха чүлу ола бұлатын ойынскай түрәбіт түлбеті өлі қамсағынары иелер тірәхіндерін тұрурыслар. Платон Алексеевич ойынскай Төрәбіт төлбәтігер, сквер тұрғырсылар, онына толыру бәйті тұрар Улыхан памятнигін тұрғырсылар. Чүркеу депутаттары, чүркеу активы тұрғырсыда Платон Алексеевич Оюнскай атынан 3-4 километрді чүркеу қабылар қабар тұтынан барар суол бұтын, оңыруыны, оның суолу ремонтнағыны, бейгі бұйылғы улыс бұтыға рытылылар. Автономия сүйсіллақ юбилейін, ұғығын, Бастығы күнін манна Платон Алексеевич Оюнскай төрәбіт серігер, октябрьский нәсілекка, чүркеу бөлігер, ұйтар бұтығар де. Отанна мұлығығыр республика бүрейдіғ сүйі сылын көрсеттірәхіндер сағаланылар, Юрюлях күнге Илдарханайсы Николаев ұлжықтыға. Бүгін на мұлығығыр бігі корреспондемыт Иван Яковлев үлілер, Иван Дробо, жақадырық нәхілегі бүрейдіғ тірәхіні көрсірге білімі қайдағай. Оксана Тюхастырдынан жабихеги жокускайтан бәр цыдамнык, түргеннек, саңа тұтылыбыт солынан аяннан кәлілібет, білігін бұл қатырыққа бар бұд. Отын бүгін сударыстывыннас, отын опсайынан республика төріттемінті сүйіз сылын көрсірге қатырықтар бәлемнер денеті қанада, манна дәріттен әменігер дері бұл тәрәхінер дүктік ғытарға бәлемнен әлілер. Отын бүгінгі күн солталақ тәрәхінлерін кәпсир әйіп олақына қатырық Тар өркүппүт спортивнай культурнай кин манагы сыбаатын түхәрехтере оны сәрге республика общественныйа Илдархан Кытылах Максим Кирович Амосов атынан түмәлге сүрүн тәрәхин болуга тон биха бутуунан кылгастык музей директоры Александр Кириллин кепсиға де Александр Васильевич үті хастырдынан бұ тәрәхіндер тұстарынан кылғасты кепсир кәшкірді өвін. Үті өкінден күнді телевизия бітінен көрәтшілер. Білерге күрді хастын беге республика бұт сүз сағын біле тәрі тұрыр, онын тибәстен беге қатырк бұт дағаны, бұ опсайынан дағаны намылуғын жонда сәргеті үрдіған керкенен, бәлемненен ғадеттарын көрсе туралар оқырдық. Бүгін беге күнді ғадеттар бұтынан болықтара Сақар Республикатын Идархана Ачен Сергеевич Николаев, беге республика бұт бастықы президенті Михаил Пимович Николаев, бір додилақ бұт Ларионов Игор Михайлович көрдік, беге кең тұттар жоннар бұт, государственный деятелер бұт.
Онан бу бүгүн манна Максим Кирисумосов дөдөтүгөр бекине төрөттөбүт республикатын чейгер онун кине хасугурян бу биге карар памятник бүтүгөр себепке жөрбөтүн урактары онда бу государственный историятын музейгер кирен онна бастатан туран биге бу республикатын төрөттөбүт сака республикатын чулуу алаттарын Максим Кирисумосов Платон Алексеевич Оюнский Сидерник Ипеш Бараха Степан Максимович Аржаков, Степан Василий Васильев, курдуктен дарбут, сустарнан бейгим материалары көрдөрүях бүт. Онна бу бейеха бүгін тататтан, оны чаркуяқтан, музей халайатчылары, оны үлхеттер кәнендер, бәлдерін экспозицияларын тұрордылар. Онна бу бейл ие хала билдерілі бітнен, бейгим Максим Кириш Амосы бейтін туғынан, әмей инсталяция белін нәті бит. Оны тағанын бейгі Саха Республика Националы архивиттан сүрдәк интересный материаллар келілер. Онын Оно таханан беге бу намулгун делегация тахтору тагата Россия кин архивтере барандар материалдар албытта сага ону бесеннер якпыт ону бартын беге бу бүгүн Элдар Хамытер көрдүр якпыт онда та өрүлөк мунякка государственный наградалар туттарыл яктары өрүк өтү өргөйдүга. Да, Александр Васильевич мақтанау. Оттон бүгінгі өрілік тәрәхін мананыры мұғырданы сыға, оттон бұтығынан бігі салғы эфирдерге кәпсек біт. Оксана Ехатылы беремін. Иван Хитнелинин мақтанабын, санатабын намылуғын қатырық негелегіттен бұхасы бәске бігі корреспондент Иван Яковлев тақсағырытта. Антони Бюлейдер билет үгенге анан республикалық тақтырғыр көмі соңығық бұстап көтілілеға. Россия националы күнді қылада Москва Джокуызғы 2-тенші сүрбе 2 ден аттағы экспозиция республика сакровишница тұғыр көрдіруге тұрар. Бұстапқаға түрәбі дөйді бұтығыр хостом мод саға кен тұттар жонын атын сүгер 15 бөдің алмағы көрек қағып. Түрін сұғағыруға бі әддеттен бұл Бибилерети бит Россия господдугар би республиканын терибит Максим Кириш Амоса Платон Оюнскай Степан Аржаков Исидер Барахов атрын ылымыт ингер атрынгер либ алмастастар хаталдырат би ондо сүз сыллар юбилеен сибастан бул мастара калан би жомуто сергеп тер көндүрүйгөн именно бу республиканын терибит жондаратын солдорун үйөтүтөрү Әдір сәкі үйінер көлігін ауттын бұл маңдық жүндір үлден қамсан аспыттыра дейін білігіндер әрі. Саха телевидетінің сонынны редакцияты Сахабы Цирасайды турден аттақ түрәбі дөйді тұхынан қоған көрағын білдірер. Қоған ағытын видеоға ұстан бігі НБК, Ньюс, Мейл, Руден, электронный адрес бұтығар ұтағыт. Кайлы ақтыры, хасын білдірі ақтыры. Сейчас, когда мы будем тянуть, когда эфирге, кажется, уходили.